Ka-farmer, niya ako karon sa gitawag nga isla-isla nga gamay, pulo-pulo. Isa ni ka mao na po ni akong usa ka area nga medyo nabulag kay pulo-pulo ni isla-isla nga gamay gilibutan og dagat. Niya anda ko ano, palibutan ni siya og silbi dagat kani siya low tide karon o hunas. Okay. Walay dagat, low tide. Muna siya gilibutan. Diha kanipaan na diha. Dagat gihapon, mo ni siya gitawag nga gamayng pulo-pulo, isla-isla, gilibutan. Kini mo ni area nako nga nagpalahi kay gilibutan manig dagat. Ang tabukanan ani gihimuan ako og silbi bridge o agianan tabukanan. Mo ni siya. Okay. Suroy ta sunahan. Dito kabahin. Mo ni mga lubi dire. Medyo ning alma ang bunga sa lubi sukad atong nagiagting init. Mo ni siya unahan ani didto dapit atong akong i-focus camera mo toy tabukanan ako. Kay gilibutan man ni siya og tubig, dagat. Kanaw gilibot. Kana nakita mo na gitawag ako ang kadipaan. Usahay malinan po ko diha og nipa. Kay nasakop mo na diri sa akong area. Okay. Muna nabulag. O katong atbang makita mao hapon to dito. Moadto ko niya area mao to ang area nako dito nga nakanit sa pikas. Medyo nabulag ni siya. Kato mao to siya. Silbi isla-isla nga gamay din dire na ay daik tabukanan pero puto lang. Dayon ta lakaw. Mo ni dire. Pita di dire mingaw na pud kay dire napita kay ako ra mo gimusulod dire. Okay. May usahay musulod dire mga kahoy ana lang. Mo ni dire. Medyo mingaw gini dire napita. Ni usa ka area nga nabulag. Kay gilibutan sa dagat. Itawag og pulo-pulo, isla-isla nga gamay. Ko dire plano ko maghimo og manukan. Farm sa manok kay wa magay makasulod dire. May bugngan man og anong sulod sila dire. Dire. O dire kalibutan og tubig isla-isla. Dire dili pa yung tag-as ang lubi dire. Muni wala pa kayo ni minus ang alma, ni alma ang bunga lubi rin, ni minus ron. Dito nga bahin, tabok na to siya. Okay. Dili lang taman mga ka-farmer.